eidopsah na ho hi kamu jin ahi. Hoilai ham khat a hin Pathen in hahsatah a, vangsetah a hinkho mangdan in eikoi jin. Ahivang hiche laitah chu eia dinga phattheina neilha jin ahi. Pathen loupina ding kei thusim neocha, Pakai a dinga kahinsona hi kaseidoh nom in, nangma jong hitobang a chu kagasei e. Kei hi, kakho hi Molkon ahi, Saikul a kon, Saikul Molkon kahi. Chapa chang khat kahi, sopi tenpi numei pu kanei. Alamlai a kamin. Ei jong machung tilou ahi, kiphalel deh deh jeng ahi, kilhailel deh deh jeng ahi. Hitobang dinmun a nakim jing lai. Neocha, kaneo lai hinkho khat kasei e, kei hi lha langa kadammo. Hiche kadammo hi, thi ding dinmun a kaum ahi. Kapa hi lhava, Pathen henga, kachapa hi nadamsah pou pou va ahile, nangma nalenggam a dinga kapeh ding ahi, kahin taova, tuchan geiya kapa hin hiche kasei mang nom e. Aphoh thei khat in aphoh a, ahil thei khat in ahil pha e. Aphat lou na kihel hel a, aphalou lou na bol nom. Hiche a tena tena hi, nu la nu ma la nu ma hi. Ipi la la na, suma kichai de de tam tam. Akei jong chu ga kisei sei, sei sei a le cha cha ko ni ke. Lekha hung kasim, BA kasim lai hin. Nikhat hi kasim kha diu bang le ko, nu le pa te. Nunga ko la le kasim ko. Jesus lives in India. Kiti lekhabu khat hung chu. Author pa min chu kasumil. Jesus lives in India. Pakai Jesu chu Palestine gam mi hi bou chu Israel. Bethlehem a peng in, Nazareth a hin peng a, Pathen in thusim aham tia ahi. Ani hiche lekhabu chun Pakai Jesu chu India a ana um e. India mi lung dia kisai man ahi le hin. Itobang mong mong iti kisei ham tai kala ahi. Pa, tahsan mi to global kita. Himalaya miten sa chi na ho ta sei ko chet chu. Hiche lekhabu chun kati na. Kati le, hung kilo kit na chin khat in ti le. Pakai Jesu kum 13 ni ahi a hi. Jerusalem houin a hung lut in, kum cha. Hou lamkai khat chun ana kini, Pathen thu ana sei, kiti chu Bible a, 12 years ahi lai chin khat. Hiche chapa pat na khu achungchang hi macha kisei lou chu Bible a. Achungchang thu kisei be lou. Ahung kisei be lou, ipi ham itile, pi ni mong hi a, baptize ahung chan a Pathen na an toh khu, 30 years hung hi kita chu. Chikah na hung gap hung chu. Hiche Pathen mite asei chu. Hilai a apa hin ama thi tah jeh a chu, Joseph hin ama thi tah jeh a chu, apa na bol thim thim chu Pakai Jesu mi mupa hin atong a, a insung a atong hi hi. Hiche chu tua mi tahsan toh kisei. Hiche laiya Bihar a, eiho India gam a, Bihar a Nalanda University kiti a, hiche vannoi pumpi university chu. Lai pa na. Hiche laiya study bol le, kilou hi lou hi ne. Ei, hoitah Christa chu kine, ta kiput te, boi le boi. Hiche ding ma chu. Ei, Pathen. Lhaso dede, kilhaso dede jing lai hi Pathen apha in, Pathen in eikouvin, Pathen in ama lenggam natong dinga eikouna hin, lampi eikoi te. Jinei chanei a hung kinei ahile, Bible sim in hung che tai. Bible sim a hung che hin, mi genthei hahsa tah a Bible sim chu, cha chom chom hahsa na kiti. Ahivang Pathen in eipui, eipui jin, Bible sim a kahin chai, BD kahin chai tai. BD kahin chai jou jou a hi, ipi ti tam te. Akisim a pat na chu, pastoral ministry a hi tina kigel. Hijeh chun Kuki Baptist Convention a hin pastor dingin apply kabol in ahile, 2005 kum a apply kabol ahile, mi li hi eilah. Ahile mi li hi eilah uva ahivanga chu hoitah a, merit wise ahi ti uva eilah uva. Ahivang eikou lou uva. Selection a chu eijaosah u, ahivanga chu calling letter eipeh. Ahitah a phat na chu lai chu na veng veng jeng. Eikilah dan a le Pathen eikilah dan le, eikilah le bol a eikikou lou ham ti tabang khat a chu lhase kiti chu. Kilhase thim, ahivanga chu la kasei na na ding kijachat thim. Ahi phat na hin. Chuti ahi ngal le tin kei jong hin. Pathen natong dinga kipedoh ngal tin. Kaji kacha kakipui in, Friends Missionary Prayer Band a kache. FMTB hi kache din, 2005 ni kana che, hiti chun UP chuting le Gujarat hi Pathen na kana um e. Hilai a kasei doh nom chu, lhasetah a, titan kati. Missionary a kache khatna. Ahile hilai FMTB a kana um ahin, thil ho hi kitoh toh in kapa hi ahin kasam ta. Tahsa hatlou damlou tah a hung jing lai hin FMTB a hin kakithum in, amaho jong chun hatdoh ding chu neipoh kei kahi uvin. Chutia napa dammo ahile, kum leave without pay kipe thei ahi. Chuti nakilah ding, hiche sunga chun, kum 3 leave kilah in lang. Leave nakilah sunga chun BA hin bol in lang, napa jong hin kijem dam in lang, kum 3 jou le hung kile kit in eiti kit uve. Ahi chule hilanga chu kigel talou, KBC a lutna ding langa program chu kibol ta. Ajeh chu hilai a chu eima hile, inu ipa jong kikisasa thei din ti lang toh bona hung tha chu. Ahile hiti hin hung chen, eiphal kei lou phat chun KBC hi lekha hin jih in le, partnership a KBC le FMTB na natoh kha hi ji. Tua jong kitong khom hi ji chun, ada thei le in so, 2007 kum hin kahung doh le. Hiti chun pastoral ministry a kahung lut le. Pastoral ministry a kahung lutna hi, Pathen in phatthei eibohna kaseina chu, ahah lai tah, aboi lai tah kiti pa hi, kahin gel doh khat um chu. Gambih a kahung um in, Pakai jal in, boi le imam in Gambih chu kum 4 kakipochat tauve. Aban kit in Central Church kahin pui, Central Church jong chun Pathen jal in kahung che thei tai. Aban a chu ipi hung ti le le, Mission Secretary dinga eikou chu. Mission Secretary dinga eikou a pat a chu kalunggel kipe. Ipi jeh ham itile, eima mission tohgon, ahilouva le natoh ding dan pa chu gel a, ichapan toh hile, ihetna lhahsam toh hile, tia hi tamtah kigel a kiphalam ta chu. Ahivanga thil hung che dan hi mission a kahung lutna hi, Pakai loupina dinga kasei hi, lungna chimsetna mission a kum 4 na kata, Pathen kathangvah e. Hiche hoilai a hitabanga opportunity hi Pathen in eipe ham ti tia hile, ijeh a, KBC in eilah a, kou lou a eikoi a, lhasetah a kana um a FMTB a missionary a kana che pa chu. Khonunga hi kei a dinga phatthei channa khat ahi, kong hung kidoh chu. Ajeh chu mi gel dinga chu eiche ima kihi hi jongle, missionary mindset, missionary field a experience nei tai ti khat chu, kei a imacha kahet chom lou vanga chu, lamkai ho tahsan um ti khat kachan khat a hung um chu. Hiche pa chu, achaina hi, mission mopohna, mission secretary khat hi chu eihin pe chu, kahet chu. Ahile eihin pe tah khom pa hi kei hi, Pakai jal a chu mission secretary kahi na hi. Hiti kisei le Pathen in eigel thei ponte. Kei lunggel tah a kagel dan a kasei Pathen loupina ding chu. Lungna chimsetna katoh. Toh dinga kikou jouse kakitoh chai ta, kakilah. Tukum hi achaina hi. Achaina kum a eiho houbung lamkai ho in chu jong hi. Vangphatna lentah kakilah na chu jong chu hung um kit e. Ahile cha kasei nomna chu, eiho lhagao hinkho, mitin hinkho a hi. Aboi tave, kalhase, anom poi, kei chunga chu hung pui ti pa hi. Mo lhase ding ahi louna pa hi, khonung ding le thil jong kimu ji kati nom chu. Kei hinkho a jong chu apen a chu kana lhase ahi. Kalhase nalai tah chu kei a dinga phatthei channa hung kisem. Hitabang banga chu nangin nung ngai ding katahsan. Nang a dinga jong chu na hahsatna, na lhase nei bia khat um mai thei. Ahilouleh chu hi Pathen natohna mission field maimai thu ahipoi. Nitin hinkho manna jong hung ve le. Tunia chate lolhing tamtah ho hi ve na hi. Alolhing tamtah hi ve na hile. Agenthei nau le ahahsatna pau chu hiche chu nikho khat tin ahung soh ahipoi chu. Mi lolhing ho hi i thangset kei vanga hi. Alolhin masanga agim gentheina pa hi koiman kimu louvin. Ahung lolhin teng le alolhinna pa seh seh hi kimu jin ahi, kimo thang jin ahi. I thang khat gel a le, hiche dinmun a alutna dinga agentheipina pa koima chat umlou le ahi chu. Hijeh chun hiche gentheina le vangse kisahna jouse hi Pathen in phatthei channa eisempeh thei ahi ti kasei doh nom ahi. Hijeh chun tukum, kum 2019 sunga hi Pathen in nang iti napui em ti pa hi ga lungvet hite kati nom ahi. Kum 2019 sunga hi Pathen in napui dan chom intin, kei eipui dan chom ding ahi. Kei eipui dan pa kasei tan, nang a vang sa chom ding ahi. Hijeh chun kum 2019 sunga hi nalungna chimna Pakai a dinga nasei. Pakai a dinga chan nanei na nalungna chimna ti. Inchen nasepna Pathen jal in, okay, hi aphanai. Lolhinna jong insung a tamtah inei nauve aphanai. Sil ding chen ding vang Pathen in eipeh. Initin hinkho a eikijumso sah poi, aphatai. Hiche lam sese chu aphai kit e. Lhagao hinkho a 2019 chu tuni le chaina hung hi ahitan. Hiche sunga lhagao hinkho a Pathen toh nakikoi jopna pa chu tunia hi nalungna chimnam ti. Lungna chimnam tia ikidoh jing lai in, hiche kum sunga hi Pathen thu, Pathen aw ngaina a hiche kum sung hi ina man hinam? Hiche kum sunga hi Pathen toh kimutona dinga Bible itobanga ina sim kha em ti hi tuni hin gave ve le nom um e. Akhoh khat hi Bible ha hena he a, koi houbung isei seina chu ahipoi. Eiho hi aboi khat hi Bible isim pouve. Eiho houbung hin, houbung mite, ichan geiya Bible sim hi ipot tho uvem ti vang kaha het pon. Alhangpia sei dingin Judaism, Seventh Day Adventist, ahilouva themcha houbung chom chet ho hin, ama dinmun le ama tahsan hi kicheh cheh cheh in asei thei in. Adang houbung eiho lang ho hin, khuti loma hi adinmun hi kisei cheh thei lou ahi. Atu jeng a jong eiho houbung sunga jong hin, hoitah in kipe hen lang, itahsan hi ipi ham kitin, phatah in khat in eikoh chang me le na eidong le, adonbut ding hi boi a boi ding katahsan e. Ani lai hi, ipi jeh ham tile min Bible hi hoitah a sim a, hiche Bible chu min kipuina nei ahi. Bible isim lou teng ahile, tunia hi, ichena bungpi pa chu ipi ham ti tuman kihe thei lou ahi. Tu chu min mission conference kabol le. Hilai a hin mi kong khat chun lunggel jat chom chom chu asei nan. KBC Mission Conference a kabol na hin. Phat ina peh pa chu tuni hin lunggel tin, ilungnau chim nam ti. Ilungnau chim a hi achim ho aphai, ha bol in bol tin, Pathen in eipui tauhen aphai. Ahinla koi tabang khat athasei nom kha uva, kum sunga Bible sim nom lou, Bible ana pom nom lou i um kha uva ahile. Kum che toh kilhon in, athah in Bible sim dingin lunggel khat nei ute ti hin number 1 a kiti nom hi tuni phat ahi. Ani channa hin, kum sunga Pathen toh kihoulimna maicham semna, na relationship Pathen toh nasemna pa hi tabang ham? Taona lama 2019 chu iti hinkho lam ham ti hi gel kit hite kati nom ahi. Kidang tah hi, mihem khat lhagao a hat theina dinga manchah phapen chu taona toh Bible sim ahi. Ahivangin hiche teni hoitah a chepi ding le bol dinga, ahah dan dan Christian hinkho a hiche teni banga hah hi adang um kit lou. Aman kipe jong hilou. Koima chan eisuboi ding hilou. Ahivang hiche teni hoitah bol ding kiti hi ahah pen khat um in Bible hoitah sim ding kiti. Abang kit in taona man kiti jong hi. Regular tah taona man ding in ti chu, eisuboi pha ding a, ding a doh um jing ahi. Tao ding in tia le chate, ipi ham khat hung le, hung e um in tin, ipi ham khat imut hung kichai jing ti tabang. Lam chom chom a het nom jing. Ipi jeh ham tile taona hi Christian hinkho a dinga thahatna pen hi ti. Hiche jeh a chu kum achesa kum a hi taona ina lhasam kha uva ahile. Taona ina lhasam kha uva ahile. Ahung lhung ding kum hi Pakai a dinga taona, Pathen toh kihuijopna taona, hamana man ding kum in sem nge tia hi, tunia hi kigel pai ti sei ham kati. Hiche kasei lona pen chu, chuchu ahi ngel louva, decision khat semna tuni hi ha hi nei louva ahile. Pathen helou hon, apha e, kum lhung kei in kahinna lhung kei in, phattheina tamtah kachang in, kadamsel in, kanu kapa ka insung tamtah, damtheina kanei jeh in tia, bomla hala kipana, kipa bolna tho ho in cha kikhin um talou ding ahi. Hijeh chun eiho Christian te hi, hiti tabang kipa bolna ding chu ahipon. Tunia hi, nunggel a, achesa kum ho a, Pathen in eipui dan gel a, abana kum thah kimaitopi na dinga tuni lha hi decision sem na ding ni pha hi ham tia hi ka gel a gel a chu ka hin sei. Hiche sei lou mang hi ipi jeh ham iti kit na hile, i lhun na diu khat hi i nai cheh cheh tauve. Pathen toh kimuto ding ham, ahilou va hile, meidil a lut ding ham, hiche teni i nai cheh cheh u ahi ti hi Bible a solchah Paul in Corinth mite koma asei hi imu. Hijeh a chu tuni hi, eiho, ani kom man mai mai, min mai mai hilou a, bolkhel, thillan jouse, 2019 sunga hi, tuni lha hi, ipi ham, abih khat na, angah khat sem na dinga hi, lunggel kisem ding aphai ti ahi. I lhinlel nau, i lhahsam nau, achesa kum kho ho a, i lung na chim lou na ho chu, abih khat in tuni lha hin gel lou hitin. Hiche chu abih khat in achaina khat sem a, jing nikho a pat a kho a thah a, hinkho thah le phat thah mang dinga, i kitim nom u ahi. Aban kit in achaina kasei doh nom chu, hilai a hi, Pathen lekhabu theng mun khat mun ni kaga simdoh nom in. Eiho masanga thil ni um hi, hilai a Pakai Jesu Christa amatah in asei, thucheng khat beh na he u hite. Dihtah Pakai toh kiguijopna sem ho hi, Pathen in atahbeh beh ama koma eikou diu ahi ti hi Bible a proof chu, Pakai Jesu amatah kamcheng ahi. Matthew bung 25 chang 34 hi i vet na le ti kasei. Namtin vaipi thu kitan kiti, chuteng le lengpa chun ajet lama umte ho jah a chu, hung un, ka Pa phattheiboh chang ho, vannoi leiset kiphudoh til a pat a, nangho dinga gotsa kikoi gamsung hung lo tauvin. Hiche hi jet lama um, Pathen lunglama hinkho ana mang ho, thupi tah a anga dinga dingdoh jou ho, Pathen lunglhaina ho chu, ka Pa kipana mun a hung tauvin tia, Pakai Jesu thutan ding pa hin asei ding ahi ti hi, Matthew bung 25, chang 34 a kicheh chan in kimu. Pathen lunglam toh ho chu, Pathen toh umkhom ding ahi ti Pakai Jesu in asei in, aban kit in, khat ve kit le hen, 25 mama, 41 chu ve le hen. Chuteng le aman, avei lama um ho jah a chu, vo gaosap chang ho, ka koma konin che mang un, Diabol le atil le te dinga kikoi meilhum sunga lut tauvin. Avei lama um themmo chang ho koma chu, Pakai Jesu in thutan pa hin asei ding chu, gaosap chang ho, Diabol le atil asoptol le ho umna dinga kikoi mun a chun nangho jong che tauvin ati ding. Ba, meidil hi athil umdan hi Bible hi ve na hile, eiho dinga kisem hilou dan ahi. Atil abul a Pathen in meidil ana sem hi, Diabol, Satan umna dinga ana sem ahi. Hilai Bible chang a Pakai Jesu kamchang ho chang man dan hi ve na hile. Atil le te dinga kikoi meilhum sunga lut tauvin. Satan umna mun a chun, nangho jong lut tauvin ati ding ahi, kiti. Hijeh a chu, vangam le gotmun kiti hi aumin, hiche aum tahtah ahin, hiche lai mun chu mihem jouse, khat joh joh chu ilo teitei ding ahi ti hi Bible in aseiyin, hiche ilo ding ahitah jeh a chu tunia hi kum le lha nikho chepa hi, eiho hinkho jong hitia che jing laiya hi, hoilai joh chu iman o am ti hi, tuni nikho chai ni hin, hithah khol hite ti pa hi tunia iseidoh nom ahin, chule, hiche isei jing laiya hi, i relationship u, Pathen toh ikiguijop nau hi, hoisel a sem dinga hi, akhatna a ikoi u angaijin. Pathen toh hoitah a kiguijop ni chu, aheng akon, kingailutna, hinkho jong mang thei ti ahi. Hijeh hin, Pakai toh kikop jing mite chu, Pakai toh kikop jing mite chu, heng le kom ngailut jeh jong hen tin, Pathen lunglam a hinkho mang mite chu, Pathen lunglhaina jong hiding ahi ti hi le, Khabu Theng a imu ahin, hiche result boi a, jinga pat a hinkho thah khat sem ding le decision khat them sem dingin, tuni lha pha ding chomcha pen kigo ute. Achesa hinkho chu lha gel utin, Pakai a dinga tong ngai tah panga jou ho chu ikipah uvin, Pathen in jong jong ape jing utin. Ahivang koi tabang, Pathen lekhabu theng jong nasim nom lou. Taona jong pan ana la nom lou. Thilpha bolna lama ana pang jou lou. Pakai lungdei lam ipi ham tia Pathen thu ana nahsah lou. Themmo channa dinga hinkho manga Christa tahsan louva hinkho ana mang ho chu. Tuni hin, hiche chun iche be uva ahile, tonsot gotmun eilutsah ding ahi ti Bible a imun. Hijeh chun tuni hin itobang hinkho chu na dingin kitem in. Junom sanom neh a, seingai louva, Pathen lunglam hilouva hinkho mang ho chu, kum akichai a, nikho kichai toh kilhonin, hiche ho sese chu nga dingin, Pathen in eideijin, eini kitem in. Ahinla mabana hi, Pathen toh kiguijopna hoisel a sem dinga, Pathen in eideisah ahin toh kilhonin, tunin hiche decision hi, Pakai toh kimuto thei dingin sem hite, ti tuni lha bana iseidoh nom ahi, Pathen in athu iseidoh u, ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tahen kakipah e. Bible in chungchang isim diu hin, Tlabung Church website a, ma chunga ipa thu sei diu hin, CNCCK 5, itaw ke. Tuni, Pakai kum 2019, achaina nikho changte, thempu uva, Pathen chu thangvahna kahin pe ahi. Thuphon kahin nei ding ahi, ti masang chun, volume khat aum in, kahin nei masa ding ahi. 24 ni chun kana sei tahen, keyboardist Gothang Thangminsang chu anu damlou jeh in, anom thei tahen. Kin le bung chun, veng sung u mi kahin la, NTBC a langa kikhom. Gothang Jerry chu ni kimat u Christmas ni jeh chu ama worship team a chu ni kikhom uvin. Hijeh chun keiho kinep dan a chu committee ho kinep dan a chu kum thah jong man khom thei diu vang ti. Hijongle, kholang insung mite toh man khom jeh chun. Kipa thilpi, neocha kidong le. Eiho houbung mi ahi jeh chun. Tuni lha hung kikhop ding, expect na bol u hijongle. Hung kikhop thei. Aloi nu, Momoi, part 3 ma. Christmas program jong chu, Jerry, Warren Jerry jin, anung jong thei, ba chu, sante ni se he. Chule, Christmas and New Year Celebration Committee in ahung kigel in, tukum, Pakai kum 2019 Christmas ma, Pakai kum 2020 kum thah iman na diu ahin, program jat chom chom, thanna te jat chom chom, tahsa le lhagao a isuhkhang ahin, thil dang dang hi ahung kibol in, thil chu perfect bang chu pon tin, hijongle thil toh ahung kisoi. Hiche chung chom le chun, bol be nom khat kanei u. Hiche chu kan kai le, eiho houbung sung a hin, ati ha, lam chom chom a, pom ngai tah le, talent nei tah tah, mi tampi hi, keiho lah a chun, keiho thil dan, keiho gel dan hin, recognition bol a lom, mi ni, pate ni, kahin tel toh uvin, hiche chu, pachatna thilpeh ding a mi kahin ti diu ahin. Hiche eipeh diu a, lungset tah in, tunia speaker a eipanpi u, Reverend Pu in, chilang a in, hung ni chu. Mipi ho le nong ni, akhatna chu. Athu akhang louva, kum 20 vel in lamkai na. Adeh sah la lasah na. Lai in hel jing u. Apa Tongman hi. Ama hi keiho committee ho dinga chu. No, na gel lou jong ka he poi. No gel a chu. Pathen in ama hi phatthei aboh ding le, kipana Pathen henga asang ding chu, ahung sang ding poi, chu ei poi. Ahi jong le, in khat, memento khat sa jong na. Ipi ham le, kilom dem tia chu. Christmas ko si hi, event ko si hi, ama hi. Adang ho hi, choir a kei kum ni ham kum thum ham kana pang in. Hiche mai mai ham chu, ham, chapang nalai hi, ha, hi sa chu. Ama papi nung tu hin pe la ma no ta ta tin ta. Hi jing jong na. Pa hi, a chu a kha lo pa ti jan, ko mun na ti jong. Ko ngai ta, pa nei la. Hi chu ko, ham ko ni sam khat de piu ti chu hi. A memento hi kai sin ti. Christian Fellowship Church, Tuibong District Headquarter, Churachandpur. Pachatna thilpeh, Pu Tongmang Haokip, District Headquarter, 3. In kum 20 val jeng CFC Church Choir ho la ahin in, chu le khal, kumpi le phalbi lap noiya jong, tlomngai tah a Church Choir ho, pu noiya apan jing jeh a, hiche pachatna thilpeh hi, hi. Pathen in ama vahchoi jing thei din, ama ban in ko pui hen lang, tua sanga loupi jong in mangcha tahen. CNCC, Christian Fellowship Church, District Headquarter, dated the 31st December 2019. Hiche hi he. Pa Mang in se ta in, hiche hi, neo vai jong le, Pastor Pu Para Kum sa, to ve. Abana kapi mu khat aum nalai in. Ama hi party mama hi decoration lam kisai hi koi hidem. Ana sei mo tau chuna. Nangho la hin, decoration, tukum CNCC ma pha pha so, kuma hi si chu. Christmas kum khat kum ni hilou. Christmas ahung kum kum se le. Tukum a star kithai masa pen ko. Ti kum jong ana masa pen le. Am na tu kati na. A in bel pa la la ha je. Tupa le, a in bel kiva chai lo so ma hi ke thong la ha lu su ke mai ta ta bel thong su ke mai ta ta. Kanom ta Christmas hui nu hin sim ding ma ke ta. Ti chu amin se hi jong a sa in. A memento ding hin sim in ka ke. Adang sei bangin, pachatna thilpeh, hiche pachatna thilpeh hi Pu M Jamkhomang Haokip, District Headquarter Part 4 in pung seh a, Christmas kon le, khosung le houinpi mel ho, suhkengna le, decoration lama tlomngai tah le, kiphal tah a pan, alah jing jeh a ipi ahi. Pathen in tua thil phabol ho sanga, phajo, phajo in, phajo a abol jom theina ding, mapui jing tahen, ti hi. Hiche hi, Pa Pu M Jamkhomang in, Pastor Pau, a kun in kisam thei thei ko le. Amo thei tu ma Pastor Pau in a. Ama ni ma kin ha lo, ni so CNCC, kai bo kai so ni. Ti ka bang ham ka, na ho tu ti ni ba Christmas ka ti ni ni ki pa ti ti ham ati jong ba ati. Ahi, competent authority ho, chung pen pen le kilom sa bang ti chu, sei uvin, ti ke chu hi, ti chu kahin sei hin. Ani na, amani hi apat na hilou va, achaina hilou va. Houbung sung uva, amani tabang a, ti to, ram, kipapi thei, mi jat jat a um in, chu jong chu, Pathen in eipui dungjui uva chu, aban aban a, eiho le ho, i kitilkhou nau le, van a i san diu kasahna a, i hin bol jom ding diu ti hi, CNCC in ka deisah nau, kahin sei u ahi e. Tuin thuphon langa, lut utin, last Sunday chu mi ahom thim in, thuphon ho chu kiphong ta ni jong le, mi ahom jeh chun, phabep hi tuni lha hi avel a kahin phong ding hinte. Tuni lha hi hetsa ma bang uva, midnight service hung ahin, ningkum a chu education board ho te na kai uvin, anop lheh jeng in, tukum jong hi, ningkum a sanga, Nom jo a i lam pe diu ti chu i kinep nau hin, education bol bol a lamkai noiya, midnight service a um in tin. Hiche kah a chu lasa lenkhom um ding ahin, lenkhom lamkai, Pa Satpau hi het ma bang in, apa thina chungchang a, aphalam ban a che che lam thei in, apa Sat lam le Pa Henbin um hon in, Pa Satpau het in, ka gel a hile, tuchung lenkhom lamkai, le lenkhom na jan chu, 24 lha na, phunkim ni jan chu lenkhom an ni a tam lou vang chu, hiche chu Pa M Jangmang lamkai na hin, Pa Satpau le mai pen na, award jong hi, lenkhom an hi, hichu i ga pi hon hin, chule, ina Pu Thingsama bang ma chu lamkol competition hung ding ahin, nu le pa set khat hin tin, nungah bol set khat hin tin, pa khat chu mi li tina ahi. Nu le pa, nu te khat, pa te khat, nungah bol khat. Hiche chu khat vei lam a lam ding chu, pa li khat bang te khat lam, hiche dungjuia chu judge ho in, judge in bol diu. Hiche result chu, Christmas a competition na bol u, choreography le group song result ho i pon diu, prize ho na jong lenkhom khat um ding ahi. Sohchel nge nge hi. Nu Melody lamkai na a sohchel pui ta, a in se diu chu hung ding in lenkhom diu hin tin. Atah le tarik 1 jing, kum khat limna Jingvai Kelkhom program a, program a kihom a chu, phat hom in chu, Gordon Kennedy Pakfort ani kiti in, ama hi, a guide pa research bol in het ma ma chu, a guide pa toh thil bol a lo ani ji chun in la hung te pu in, ama jong hung pu in sa in, ahi in bang pa dum ta in, Pu Bik, Nungah Lalbik, hi tu jingkah chun aga kisei na hile, ama jong kipah tah in asan tu hin, aman conduct eibol diu ahi, ti chu kahin bol bol hin tin, phat pat taona, Pa M Jama ahin, Labung Church Choir ho hin tin, Bible sim ding nungah Tinsi, part 1, vahchoi lasa ding nungah Hoineidam, thupi speaker Pa Leisenkip hin tin, mipi lasa khom hin tin, phat kha taona, Nu Chompi part 1 hin tin ahi. Chule program note sa ani kithoi, i vel vel bou uva kahin sei nom chu hile, jingkah vai khom na thum, gari maicham, chule kum thah kipapina, nei tho khom um ding ahi ti chu, houbung ti kiang in he jing utin, Bible chang donna, Upa Jekim lamkaina a, amani bung ko chu Bible chang donna jong um ding ahi. Achaina dingin, jing, houbung mipite jousen bu le khom inei diu ahin, Christmas a vang chu, la ngai hon le ahin, tu kum thah vang hi, kum thah ngai hon bol nei bang uva, bu i diu, me bol la ngai hon diu ahi, ti chu kahin sei ahin, chule, koi tabang ham khat, hahsat jeh ham, boi jeh ham, ma sum toh lou a um a, ham, nehkhomna jong, thase um uva hi, thilha bol lou be diu ahi, tin committee in kahin ti uve. Itiham khat a hahsa ahilou le, boi ham, boi, mihem jouse chu boina, boi pe, hahsat pe um ji mong ahin, hiche jouse, report bol dinga chu houbung mi, pate, nute, kipah tah in, dan toh loi, sum tampi toh loi um ahi, ti chu i gel diu, kiphalam na gel a, ibonchauva bu, i gel diu ahi, ti chu, achaina kahin ti ahi ve. Hung pui ding ham ka tin, tujan, jan le khom a, cha ong ding. Hung pui dungjuiyin hin sei man ka tin, ma, hung pui dungjuiyin hin sei tin. Tujan a, cha ong ding ho hi, Dimkoi Part 3, Dimnei Part 3, Ikim Part 3, Veinei Hoi Part 3, Dimjakim Part 3, Chomnei Lam Part 3. Jing date 1 sun le jan le khom a cha ong ding hi, Lunnei Chom Part 4, Mercy Part 4, Hatneo Part 4, Jangni Part 4, Dorcas Part 4, Thingvei Part 4. Chuchu hi, tun, mipi lasa khom, la lamkai ding, lamkai ding chi, la isah chai chai le, phat phat a, nungah, ngaidam part 2 in ahi. Amen. Kikaikhom nau tu khat pen tung khat in. Tonsot lamlai kum in lunglen tah in nunlui ngai jing ka hon nunlui bou kati ve. Nasa le.